Ambo kan lai elok tadi, japik di rumah. Lah. Mau turun barang ambo, ari, bia ambo bawa. Kunci ado ciek lai, ndak paralu ragu doh. Yo. Nah. Surek tangan di rumah beko. Ado prosedurnyo beko. Ambo baco lambek-lambek lu. Yo, di rumah beko. Ndak, itu salah. Kalau itu kan ndak ado. Sabulan baru lah ditarik. Ya udah, baca. Nah, nah, nah. Nah. Barang ambo, ari, bia ambo bawa. Kunci ado ciek lai, ndak paralu ragu doh. Yo. Nah. Surek tangan di rumah beko. Ado prosedurnyo beko. Ambo baco lambek-lambek lu. Di rumah tangan, Pak. Yo, di rumah beko. Di siko tangan, Pak. Di siko ndak bisa doh. Kalau di rumah, di sini kan. Kalau di siko, Pak, tangan, Pak. Ndak, itu salah. Kalau itu kan ndak ado. Sabulan baru lah ditarik. Iyo, Pak, tu urang ACC, Pak, tu urang dana kan. Urang ACC tu, Pak, urus. Nyo setiap tugasnyo di ACC. Dibuka aja tu. Nah, nah, nah. Nah.